Sarawak Microelectronics Design SMD deka ngelancharka program Train the Trainer in Semiconductors and Chip Design kena 14 November tu. Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak, Dato' Francis Harden Hollis madah, program nya inisiatif beguna dalam pengelain enggau batang tuju narak bakat enggau nempa ekosistem ke tegap ungkup industri semikonduktor di Sarawak. Ku iya program nya siti ari pekara dikena berubah ke deka mai Sarawak angkat ngagai renggat kedua strategi pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 lalu ngangkat ke Sarawak nyadi palan beranak ke puku semikonduktor dudi ari enggau nyedia pemutar di dunya. And under this program, SMD collaborate with Melexis, NV Belgium and Synopsys International, who are technology experts from the semiconductor industry. And we collaborate with our partner in Singapore, from Singapore, Synopsys International. This expert, of course, will bring real world experience, industry insight, and the latest technological advancement into the training program. So this involvement ensure that training modules remain current and relevant to the fast evolving semiconductor landscape. Iya bejaku munyi nya ba sebengkah aum pemberita di Hotel Sheraton di Kuching kena hari 3. Iya madah baru modul nya deka mungkur bermacam perkara ti disenipak enggau langkar litar bersepadu IC analog, reka letak IC analog enggau pengujian IC. The train the trainers modules were designed by Synopsys and Melexis, Melexis with input from SMD to ensure industry fit training module, which are essential for delivering education that directly meet industry needs or requirements and contribute effectively to the industry. So the module will cover a wide range of topics tailored to analog IC design, analog IC layout and IC testing. Di baruh program tu bisi 4 kurs deka disedia, ianya reka bentuk IC analog, reka letak IC analog, ujian IC enggau fabrikasi wafer ke alai 7 dikena nampak 500 profesional semikonduktor manggai tahun 2030. Nitiaka penerang SMD Semiconductor dekat bekerjasama enggau Palan Pengelandik Sarawak, Bala Palan Penyulut Teknikal Sarawak Centexs enggau Sarawak Skills serta begulai ke Palan Pengelandik Sarawak enggau raban profesional serta pemain industri pakar ari market global.